He visto a muchos buenos romperse. A muchos. Necesitabas a alguien. Escucha, antes de conocernos, oí tantas historias de ti. Es corrupto, es cruel, pero eres decente. Algunas son verdad. ¿Aún eres ese hombre? No lo sé, no pienso en ello. El hombre no piensa en ello. ¿Te invito a un trago, Hank? Al menos eso te debo. Tal vez en otro momento.